Munahal emerugo aybalde kunvugo Ömrü qoqule bugo qoyal dasule rugo Dunyal khirası mugo Khalik sahin qulvugo Khalik gunduan çayasu Kudiyab urgil bugo Arab ulu khansiyan Udulil beral rugo İbadat aatasu Suhunib jogi heço Cihadun akbarase Yara kuduv şuanigi Şehit abigun ragbaze Zaman batulib heço Bihiç ogo salare Khelsit ade shun bugo Shibavlaga sanasul uzrabit atun rugo Tabassırım suhun Qaçay abule bugo Safaralda vakkhine Hadurkize kun bugo Hadurum çadak bosse Jogi batule bheço Botsi malde çeşigi Anim khutule bugo Khansit ade amsigi Assa inik khim bugo Akhirata suruqo Shibkelelgi salaro Kışal amalat sekon, azabal işkelev, afun karim gurhun rahmu habun işkelev, habib asıl şafaat, şorazuf iş khut ilev, şakiyatun givatun, talih qosun işkelev. Şeytanun la'inaski ayib dida goçaydal, gorindu da butanin dunçanigi şibkelev, dünyalandet advusson ve çaylan harani, hep gibi kunarevjo, yuk ahanci botlukhe. Hale İsrail malay Asqon şanilan kola Kinab surat haldahe vaç inevgi talaro Şik azukhe vaç unev Bertsinab surat hasliş Balahun dun hin kulev Kışar sifat haldayiş Kinassa vaç anigi Nakçon çolev çi ani Çontatsun aras keze dun barakşilaro an Diye umru bibiçun Kholib çi şolev ani Kharabitsun kunigi Jotungi filaro an Ungohal anişşazo şoldeşoy bihuliş Khul khalata bir nafsat khel dikhina sarulel Hadinal anişşazo khulzavet khiyaldasa Khalik qaste bussani Nafs duye şik abugo Khech ogorat kaldat ad insan khutulare sol Khali qaçadani dur işneksa kilaro Asra batsa çagothi dutsa habunanigi Dom khali şarhe khole Khoh dudat adişşole Şoral rora nakhruson muhruzde çuakhanigi İsrail vaçun khadu khasarfi duye heçeb Dunyalaşo botsitlun atiba al kunigi Ezul daru darmangi dur çerkhad bosilare Çandu da el başşadal Ölilal panar hiç el Panaya dunyal ton ahiratade inç el Anil got heze buge Haramongi gore sol Halk arab jigar bakhe ibadat taat hashe İbadat din habiç el çologo khutule ko çago uqago sani sik bugo aqilase sik abjinde mansida bosize sayi talih bugel ratagi busulmana naslabi balahazde sabrutlun ni'mat haze şükrutlun şiva mu'min çiyasu çuhtuzul halfik tagi hak avrak khalder hagi batul avrak khalqagi batinya zahiral untabit assa agi İslam asıllık kveze kamila tafik klegi Tabliyalda russine issinal el kant agi İlmu yalda adçeze talibinal suhagi Tarikat ahlu yaşse naticat hasul sagi Halalav rizk etlegi Rukalda barkat hegi Barkat heçe maişat habizet amugegi Hidayat asıl mukhal Bihayasul suhagi Sik afşinab habize şuliyat sahli klegi Samaviyal ardiyal Bala hazda onun Bet irhan Allah hasu nazrat halda khud agi Abadiya bruk ashe Qaç aze aqlogi ton Adat haze habulev Lakhi rikhi nabegi Lakhi asu kutski shan Bet irhan bit suhavun Tsugidaze hilulev Halikatli suagi Haqqa ma'bud wat hiç el Çago kharal adamal Çago yoksun rak algi on İslam alde rac agi İslam asıl kıymatsan, Kur'an asıl adabsan, ahlo kıblat halda gos, İçtima dertsin tagi, Umru yasu ma'nasan, ilmu yasu paydasan, Simal madrasa bade umumut sarit agi, İmam zabazu barkat iklimalda khud agi, Aqtabazu balahi şiyab çiyeste şuagi, Dini rikharal kalmaze, Kudrat asu Allah'as, Kahmu yasud salksabun, Haddu nizam habegi, Amin Allah ya Allah, Amin Allah ya Allah, Amin Allah ya Allah. Kabul habe beterhem.